Buenas, hoy traigo la apertura de este TESA T5. Lo he modificado haciéndole unos cortes en el lateral para poder mostraros su funcionamiento y el colocado y retoque de sus pernos. Voy a utilizar este tensor casero hecho con varilla de limpia y esta ganzúa casera. Voy a hacer zoom. Ahí estaría. Deciros que el cilindro, al estar cortado, no se comporta igual que un cilindro normal. Es un poco diferente, pero bueno, lo que quiero mostraros es el colocamiento y el retoque de sus pernos. Vamos allá. El primero estaría duro desde el inicio, con lo cual pediría. Ahí estaría colocado. Vemos que tiene un ligero movimiento, eso es porque está colocado. Si el perno estuviera pasado, vamos a ver si lo consigo, ahí estaría, no tendría ese movimiento, estaría duro. Si apretamos lo podemos seguir moviendo, pero no tendría ese movimiento, con lo cual tendríamos que distensionar y volver a empezar. Vale, vamos allá. El primero pide. Lo colocamos, un clic, vemos que tenga un ligero movimiento y seguimos buscando. Segundo nada, tercero nada, cuarto nada, quinto estaría duro, con lo cual pediría. Un clic y vemos que tenga un ligero movimiento y revisamos el primero. Vemos que el primero ya no tiene ese ligero movimiento, con lo cual tendríamos que retocarlo. Lo retocaríamos y seguiríamos buscando. El segundo nada, el tercero nada, el cuarto estaría duro, con lo cual pediría. Lo colocamos y revisamos los anteriormente colocados. Primero no se mueve, con lo cual tendríamos que retocarlo. Quinto igual, no tiene ese ligero movimiento, con lo cual necesitaría retoque. Cuarto vemos que tampoco tiene ese ligero movimiento, con lo cual retocaríamos y seguiríamos buscando. El tercero vemos que está duro, con lo cual pide. Colocamos y retocamos los anteriormente colocados. Primero colocado, cuarto ha hecho un ligero clic, con lo cual se ha retocado. Quinto vemos que no tiene ese ligero movimiento, con lo cual tendría que retocarse. Ahí estaría. Cuarto ha hecho otro ligero clic, con lo cual también lo hemos tenido que retocar. Primero colocado. Tercero vemos que no tiene ese ligero movimiento, con lo cual necesitaría un retoque. Cuarto colocado, quinto colocado, segundo duro, con lo cual pediría. Hace un ligero clic y se coloca. Revisamos. Primero nada, segundo nada, tercero vemos que necesita retoque, retocamos. Cuarto igual, no tiene ese ligero movimiento, con lo cual retocamos. Quinto colocado, cuarto colocado, tercero no tiene ese ligero movimiento, con lo cual
retocamos, segundo, tampoco tendría ese ligero movimiento, retocamos y al retocar el segundo el cilindro abriría. Muchas gracias, espero que os haya gustado el vídeo, espero que os haya servido y un saludo.